Bokajan along ingdeng 20 CRPF Rising Day katalon. Ingnam a-ingnal rong arlo kelutchok ajok rong arat kaphere hangjo. Marjong Club along MLA Doctor Numal Momin arideng pen Ayushman card keron. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arjupon ik tha. 155 BN Central Reserve Police Force armu okso atum Bokajan rongsopi along kedo pini arni an ningkan 20 nangchoksi Bokajan town along kedo 155 BN CRPF camp along Rising Day talon pon. Pini adap porphai 10 apor malom pen bangso Rising Day ketalon along kachetongdun alohi sarpo Bokajan 155 BN CRPF Commandant Abhinash Charon chetongdunsi bangso amei ingpu ponlo. Bangso ahut Assistant Commandant Santosh Kumar lapen ongdung CRPF jawan atum chetongdun. Bangso ahut CRPF atum ahin pen sitame Blood Donor Day arni pen pachetongdunsi blood donation ajaimek ta dengpon, anparta kaprek kaprek ason kepathu kejui lapen kelan asai ta dengponlo. Bangso Rising Day ketalon jutdet aphi CRPF camp along osomar atum lapen ongdung kethe keding atum chetongdunsi arni kangsam apor pen lunkan aning karong sitame padopon. 22 unit का उन्होंने बोला है, 22 यूनिट लोग डोनेट कर रहे हैं और ये हमारा पहले भी होता हुआ है, यहाँ पे पहले भी हो रखा है। तो एवरी 3 मंथ्स में अगर हम यहाँ पे हमें मिलता है तो हम बहुत खुशी है इस चीज़ का कि हम एवरी 3 मंथ्स यहाँ पे आएंगे और हम यहाँ से ले रहे हैं। और भी जगह पे हो रहा है, हमारा कॉलेज के अंदर भी हो रहा है आज, तो different different places में हम लोग आज करवा रहे हैं ये। अच्छा, ये ब्लड जो डोनेट करते हैं सीआरपीएफ के जवान, ये ब्लड आप लोग लेने के बाद क्या करते हैं? ये जाने के बाद हम पूरा इसका anti viral marker जितने भी होता है, हम लोग का टेस्ट जो होता है ब्लड का, हम वो सारा ब्लड टेस्ट करते हैं। फिर उसमें से जो हेल्दी ब्लड होता है, जो अच्छा ब्लड होता है, हम उसको फिर सेपरेट करते हैं, कंपोनेंट सेपरेट बोलते हैं उसको हम, कि यहाँ से जो ब्लड हम होल ब्लड लेते हैं, उसको फिर हम आरबीसीज के अंदर, उसको हम फिर आपका प्लेटलेट्स के अंदर, fresh frozen plasma के अंदर सेपरेट करते हैं और हमारे ब्लड बैंक के अंदर हम स्टोर करते हैं। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 15 arni adap kangthang apor ahut Dongkamukam Forest Range arlo ingnam a-ingnar Dongkamukam arongsopi along nanglerok. Ingnam a-ingnar pulo tangte jasemet pet ingnam ajosi chedo nangpo. Lake ilitum baduta chini. Tangte pi apotsi pini arni ingnam a-ingnar chot kalisi ingnam ajo kedo api atum anta hong nangkebar nangbom titilo. Thengpi thengphrang nangkavebom apotlo ma mate ingnam ajo keparubom apotlo ma, mate ingnam ajo kechoji ason avedet apotlo ma puta ilitum charju meme. Non nanglitum kelangponbom bangso ingnam a-ingnar ingnam ajosi kedo putong nanglitum kamatha. Kali, labangso ingnam a-ingnar lake Dongkamukam Forest Range arlo mate Dongkamukam rongsopi alongsi bangso ingnam a-ingnar ke kevang. Thangbak ma ingnar atum ke okthedung apotsi ingnam ajo kecho ason ave pulo tangte nahok pen sitame apok chepangkrangji aphan ke churiponbom dambomsi pini Dongkamukam rongsopi along antame nangleroksi Dongkamukam Forest Range achokomar atum pen komponsi Chekso Anglong a-ingnam ajo an thondunlo. Labangso a-ingnam ingnar kopi koson pensi nangkelerok ma lapen konat pensi kevang ma Ranger Bidyutpol Ronghang pen kethan tolam kele non ilitum arjupon sinang. Laso ingnar pini adap aphrang baji 4 alom itum khobor longlo. First information itum kelongcheng ke dak pikang pen pu sasonot dam malom pensi khobor bang kelong ko. Itum hadak pen pu vangbom vangbom non ladak an pu vangsi pu borhol pen pu vangsi. Dak an Chekso Anglong. Kan apor alom lo non. Non helang. Non helang. 9:30. 9:30 alom. 9:30. Lake habit api pinak mati. Nonta ingthang control longri ako lake itum chedan unji pu ahormu ta kali. Kalang. Athe netum sot hala rong asor atum pusne kachere donung. Kiplung pen abira kopisi theklang netum. Kalang. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Kardom, neli men ke Minati Teronpi, arong men ke Dholajan Sarmen Rongphar arong. Pen neli keso ke lahelo je, neli te bang ajon area ajon keso ketimi kechorot kedo. Lasi along along ahin ahin a biji adavai ke-en pen ta keso keme angthek chelongledetlo. Pen kechelang ta Bokajan, Diphu, Golaghat, la an ta pharmacy along an ta chelang-etlo. Seta keme angthek chelongledetlo. Lasi non agom longlo je nanglitum la arju pini Amar Jivan adavai, Ayurvedic adavai la kecho pensi non keme angthek chelonglo lasi. Klardak pen kachiniji aphan 7555264457 along humri iknon. Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Marjong Club asai hem along kedamtang Vosik niphai 15 arni Assam Legislative Deputy Speaker Doctor Numal Momin arideng pen Ayushman card rat atum aphan akejoi pen kipi pajirpon. Bangso Ayushman card lapen kedukdet arat atum detpi adang along nahokle se kachelangdam dam setame lakh pho apharman an abangke akejoi pensi se langpon longpo. Bangso aphuthak India Prime Minister Narendra Modi ahin pen kedukdet arat atum aphan mathaponsi bangso asai dengponlo. Laso ajok Karbi Anglong arat aphan setame pi pajirponbom apor ahut pini lethot setame Nilip constituency arlo Chokihola Marjong Club along rat atum aphan akejoi pen Ayushman card keron asai dengpon. Ayushman card keron amei along Doctor Momin kaningjepon ateng ke bangso Ayushman card lake akejoi pensi longji. Jongsi komane abangphu anam kacho-enpon dokok pulote Tebokhet Police Station along lamhoi pidam un pusi Doctor Numal Momin ahin pen rat aphan thanpon. আজি আমাৰ, হা? আজি 2000। তাৰপিছতে আৰু আমি বিলাই গৈ থাকিম। মোটামুটি এইটো প্ৰচেছটো মই অফিচিয়েলি লঞ্চ কৰিছোঁ। তাৰপিছত আমাৰ মেডিকেল অফিচাৰ যোন আছে তেখেতে বিলাব। আৰু যিবিলাকে কাৰ্ড পোৱা নাই, ৰেচন কাৰ্ড থাকিলে আধাৰ কাৰ্ডটো লগত দি পেলাই আশাকৰ্মীক লগ ধৰিলেই হ'ল, আৰু নহ'লে লেম্পছত য'ত চাউল লয় তাতে আমাৰ আপলোড হৈ থাকিব। এতিয়া অট'মেটিক আমাৰ ডেইলি এই কাৰ্ডটো বনাই থাকিব। এইটো কাৰ্ড দামটো দিব নালাগে নেকি, ছাৰ? এক পইচা নালাগে, ফ্ৰী অফ কষ্ট। কোনোবাই যদি পইচা লোৱা নিচিনা হয়, আপোনালোকে ৰিপৰ্ট কৰিব, আপোনালোকে নিজে FIR lodge কৰি দিব যদি পইচা কোনোবা তুলিছে বুলি গম পালে, আৰু আমি লগে লগে এৰেষ্ট কৰি দিম এইবিলাক। Labangso card lake aphrang ason kalisi non abangke edon along abangphutin atum setame longpon-eji. Lasi rat atum akejoi pen se kachelang joikeji aphan pini bangkethom atum aphan bangso card ronpon lapen bang 2000 arat atum aphan card pi pajirpon thupo. Kelonglelang atum aphan Chokihola BPHC doctor lapen sai klembangphu atum along chihumri damlote longpo. Pini Assam Legislative Deputy Speaker Doctor Numal Momin kachetongdun along SDPO Bokajan Arup Kumar Brahma, Assistant BDO Dhiren Singh Terang, DPO Joymala Lekthepi, Nilip BJP Mondol Committee amaiphu Bapuram Teron, kongchunbang Relipson Teron, Anand Singha, Chaike Nanda Kashyap pen kedanglok ke-ongdung atum bangso card keron along chetongdun. Sutisu Marjong Club along labangso amei kepadoji alamthe lapu helo, kedamtang penang arji keding pen la Bharat Sorkar nangpingkhat ateng pen rongrup arat aphan, keduk kelak arat aphan se kachelang, laso akejoi pen kipi, laso avarsai, lasi labangso abangke lahelo Ayushman Card. Ayushman Card lake anuttin aphansi la ke bonai pilo, klem pilo, lasi labangke ningkan isi pen lakh pho pho an labangso Ayushman Card along akejoi pen thapponji, lasi labangke nangli hospital along akejoi pen se chelangpon ik longpo. Lasi labangke adontin lapen anuttin an aphanta longpon ikpo. Labangke la LAMPS along, jitu sang ration card jitu online kedo abangphu lapen abangphi atum an abangke labangso a-card longpon-ikpo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kevangji 2024 aningkan abangke MP kelik asengkanlo. Bangso ajok methang asong kachepahai vekji aphan rat chari asong atum dode sangse pen ason ason asai dengponbom asonsi Congress asong atum setame song ajakong kepangtangponji aphan kangdang amei pen kedanglok kachingbedun amei setame pamanponbomlo. Lasonsi Duarbagori Mondol Congress Committee ahin pen setame pini Rongmarjong Dolamara Cultural Complex along adap porphai 10 pen kangdang amei pamanpon. Duarbagori Mondol Congress Committee ameiphu Modhuson Nangne kachephempupon amei along DMCC kongchunbang Bhimson Rongpi ahin pensi kachetongdun arat atum aphan kepachini apor enpon. Bangso kangdang amei along KADCC dunmeiphu anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Roton Ingti pen ajok PCC ameiphu atum aphan appointment letter setame pipajirpon. BJP atum ke khei lapen dhorom alam pathepik. Seta BJP along kedo Karbi a-Christian atum kopi apotsi pini arni anta ethebak ningje hai abang ave. Halapu APHLC atum rongso rongbot along inglong atok kedo kecharli kave kethekthe kethekthe atum along kitap pontansi kethan dam aret ke rat aphan kepamanghu asai lo pusi KADCC chunbang Suren Singnar pen lamthe arbokpon. Ahok, Sixth Schedule ke ilitum Karbi tribal inglong aso aphansi ilitum a-constitution along nangkepitanglo. Tebon seta labangso kitap, abundle bundle akitap pon pen, hurong chipu kertang, tokbok thekthe, kapuhi thekthe, akesar, po aphurun, pi aphurun atum alongsi Sixth Schedule ahikha kepidam. Alanglitum ke ACS ta tokdundelo. BJP atum kachechak alam ison bakta chepaplengplesi sai kachotiki arat atum aphan jakong pen berbor-isi minimum support price anta anam pipe. Aphrang Richard Tokbi seta BJP ke henopik, RSS BJP ke pachobai asorkar pusi kethanvek abanglo. Bonta non abangke EM Richard Tokbi sitame BJP kechokchenei asorkar alongsi ludunthuchok pusi EM barim Roton Ingti pen ningjepon. Bharat hedi Hindutva laso bonai aphan si damtanglo, one language labangke Hindi lo, one election lo labangke, after this 2024, there will be no others election because BJP alangtum si dochotpo, athema Indian Constitution sitame alangtum nangpo, lasi non abangke phere meme. So all political party are united all over India, even in Assam, to defeat this fascist sort of. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.